cɛ bi ben kɛ ta̱a̱ kä court. Kä tëëkɛ mi la läth ɛ gua̱a̱mɛ dɛn ɛ la first vice president ca woc bä. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n ɛ wen. Tekɛ thi̱n kɛ jɛn dämɛ nɛmɛ kɛ kɛn jäl thi̱n ti kuɔ̱r wut ɛ kɛɛl. Kɛ jäl thi̱n ti kuɔ̱r. Nɛnɛ kɛ bä. Kä tëëkɛ kɛ ɛ dämɛ nɛmɛ kɛɛliw. Ɛŋu kula min ci ben kɛnɛ ben ŋa̱c ɛn tɛmɛ kɛ la saadɛ la keren. Mal mi gɔaa cä yɛ ner, cä yɛ ner, yɛ ner pay ben ti. Cä yɛ ner Dakar Kek, Nyawɔk a wec, Maria Lok Wäl. Tëëkɛ mi kua nyoth, tëëkɛ mi guɛcä thi̱n la ɣän. This is my analysis. La jɛn kɔɔt cɛ thiak ɣöö ba ŋuk. Cɛ thiak luk, cɛ thiak ɣöö ba ŋuk. Cɛ thiak ɣöö ba ŋuk soon. Ɛ jɛn wuɔc kɛ ta̱a̱ydɛ mɔ, kä jɛn wuɔc kɛ sign bi ta̱a̱ first vice president. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn la reason. Tɔ̱tɔ̱, mi canɛ wä guic kɔn kɛ ko̱ ɛn ta̱a̱y. Mi la läthɛ jɛ, ɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ca suspend jɛ. Ɛ jɛ, lakin luk kɛ thia̱k ɛ ɣöö ba ŋuk. Luk kɛ thia̱k kɛ ɣöö luk mi la tekɛ final. Final ɛ jɛ thia̱k. Ɛ sign mi nyuɔ̱th ni jɛ ɣöö luk kɛ thia̱k ɛ ŋuɔk. Kɛ ɣöö mi wuɔckɛ tin kɔn tin nyuɔ̱th jɛ ɣöö kuäär. Wuɔckɛ ta̱a̱ydɛ, wuɔckɛ sign in lar jɛ vice president. Ɛn la ya ɛ la läthɛ first vice president. Mi dɛɛt cɛ thia̱k, luk cɛ thia̱k kɛ ɣöö ba ŋuɔk. Kuanɛ liɛm ni taamdɛ. Liɛm ni taamdɛ cɛ thia̱k kɛ ɣöö ukum ba kum. Thilɛ ukum mi ŋa̱cä thi̱n. Lakin kɛ mi ŋa̱cä, min ŋa̱cä la ɣän kiɛ min ŋa̱cä ci thia̱k, luk cɛ thia̱k kɛ ɣöö ba ŋuɔk. Kuanɛ liɛm ni ŋukdɛ kɛ ɣöö luk ŋukdɛ lap ka kɛrɛw. Lap a ɣöö ca raan lony kɛn ɣöö ca raan kum. Kɛ kɛrɛw a tɔ̱ la ŋuɔk ɛ luk. Thilɛ ŋukdɛ diɛn mi la ŋuɔk ɛ jɛ ɣöö ca ji̱ päl wer kɛnɛ ɣöö ca ji̱ kum. Ɛ kɛrɛw a tɔ̱ thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ mi di̱i̱t ni bä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t ni bä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɣöö ɛ la luk cɛ thia̱k kɛ ɣöö ba ŋuɔk. Ɛ jɛn te tha̱a̱ny ni tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn tekɛ tha̱a̱ny ni ti cɔal ɛ ɣöö lo̱k ɣöö bɛ raan ta̱a̱ ilät, ɛ jɛn tekɛ tha̱a̱ny ni ti lo̱k ɣöö bi Gat Macar bɛ vice president, first vice president tha̱a̱ny bɛ lath. Mi lo̱n ɛ ɣöö ca bi kum mɔ ka̱n a woc. Ca bi kum ka̱n a woc kä ŋa̱t kä position. Ko jɛn ca suspend ni jɛ. Ca suspend ni jɛ, ca bi kum a ka̱n a woc. Soon, mi kɔn a wä liŋ a wä nɛnɛ ca woc kɛ degree, and then after that ba kum. Ɛn jɛ, kä ti̱ti̱ bä te nyoth jɛ woc kɛ ti̱ti̱ bä, ɛ tha̱a̱ny min wä woc kɛ raan. Kui̱c ɛmɔ, dee lar ɣöö cuarɛ jɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö why ɛŋu woc kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn jɛ, woc kɛ kɛ ɣöö ɛ kui̱ luɔk kä ɣöö ci kɛn thia̱k kɛ ɣöö bi kɛ luk bi kɛn ɛ ŋuk. Ɛn jɛ, kɛ ɣöö kɛn ɛ diaal ca kɛ thiec. Ca kɛ thiec ɛn täämɛ. Ɛ la ɣöö cikɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Ku la ram a thiec kɛ, la ram a thiec kɛ, la ram a thiec kɛ, ba ram a thiec. Kɛn cikɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k kɛ diaal ɣöö ba kɛ thiec. Cikɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Mean that ci duɔth ni ɣöö ba ŋuk. Ɛn thil mi ba lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö tɛnɛ mɛnɛ kiɛ tɛnɛ mɛnɛ. No. Ɛ luk, ɛ luk. Wa ya ŋuɔk thi̱n, la ya ŋuɔk thi̱n. Liɛmnɛ ni jɛ. Thilɛ ti banɛ moc kɛ ruaacni thi̱n. Kɛ wa ɛ luk. Then gua ba ŋuɔk thi̱n, ba ŋuɔk thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl. Ɛ kui̱ luɔk, lakin make sure ɣöö luk cɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Mɛn Rɛwdɛ tëëkɛ ram mi ci gɔ̱a̱r tëë ti ca gɔ̱r mi da̱a̱n Gatwec Duel. Ɛ jɛn i̱ ca i̱ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kɛ 4 day. Kuec kɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Ɛ kac ruac ɛmɔ. Ji̱ ram mi ci mi da̱a̱n i̱ ca gɔ̱r ciɛ liŋ ɛ kac. Gatwec Duel thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Jaathin ni ɛ mi da̱a̱n i̱ ruac ɛmɔ liŋ. Cä yɔ̱a̱t bä kä raan mi te ni ɛn gua̱n ni ti tekɛ thi̱n ti. Cɛ lar ɛn ɔ thilɛ muc kɛlɛ jaathin. Ja ni gua̱n ti nyuur thi̱n thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ɛ propaganda ni media kɛ ɣöö ji̱ media ti. Media mɛ bä kɔn ruun ni jɛ banɛ ruɔn ni jɛ. Tëëkɛ ti la lat kɛ ɣöö ba wi̱c naath ba jia cuɔ̱ŋ. Tëë ti la lat kɛ bä ti ci mɔ a thuɔɔk. Ɛ jɛ ɛn mi tëëkɛ mi ca lat kä media la bi rɔɔdua päl piny. Ala thuk media go̱o̱r kɛn päl piny. Cu rɔɔdua lɛli la ɣöö bi lɔcdu jiath kɛ nhiam. Kä ji̱n cu rɔɔdua yor nhial. Cäŋ ɛ thoŋ mi tëëdi bä kɔn ja liibi. Ko ti di ɛ media cuarɛ guic lɔrä. Tëëkɛ ti la go̱o̱r kɛ wä bal na ba tɛn cɛ nath ba naŋ kɛ. Ti ci ma thuɔɔk tekɛ thi̱n kɛ ti la thuɔɔk. Lam ni rɔɔdua päl piny bi thuɔɔk dɛ bi ɛ kulɛ lip. Bi thuɔɔk dɛ bi ɛ lip kɛ wä thuɔɔk dɛ bɛ ben. Mi wi̱i̱ rɔ pal piny bi thuɔ̱k dee bi ɛ liŋ. Mal mi gɔaa cä yɛ ner yɛn ɛ tɔ ti pay ben tɔ. La yin mɛn bi la̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cäŋɛ ni a kɔn ɛ yɛ ti̱i̱t ruac ti la ɣän wurɛ mɛ. Kiɛ nɛy dee kɔn la ruac. Mi raan duɔ lat. Cuara yɛ ca lathɛ kä yɛ ca panic, cuara panic. Kuanɛ ja liɛpɛ run. La bɛ run liɛpɛ. A walɛ ciɛ ku liŋ päl rɔɔdu piny. Lip yɔɔ kɛ thiaŋ. Lip nɛ lip taam tɔ̱diɛn mi tɔɔt bi ben. Lip guɔ̱ɔ̱m tɔ̱diɛn bi te ran diɛn bi ben. Ku media ŋuan ji̱ na ŋuan kɛ thi̱n na ŋuan kɛ lɔŋ media. Ciɛ ram kɛ ruacɛ. Nyɛ kɛɛl ɛ biaŋä. Media mɛ ruac nɛ thi̱n ciɛ ram kɛ ruacɛ. Cuarɛ bi wä mi cä liŋ ɛ ŋak i̱ enough. Cuarɛ wi̱du läthin. La ya ɛn a yaat ba ɛ gɔaa ci yɛn nyin ka liŋ. Mi ciɛ liŋ ɛ ŋak lɛr lɛ wä liɛŋ go̱lä. Wä ciɛ liŋ kä lɛr lɛ wä liɛŋ go̱lä. Palä ɣöö nɛnɛ ciɛ liŋ kä. Lɛr lɛ wä nyɔk ɛ liɛŋ bä gua̱a̱r ɛ diɛ. Ruac ɛmɔ yɛn la̱thɛ jɛ wi̱i̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö media mɛ ŋäc yɛn ɛ ca duŋ cien, ca duŋ ciɛ ta̱a̱n ɛ tɛmɛ. A la̱thɛ yɛ. Mi tëë mi cɔal i̱ ciɛ ta̱a̱n lɛ kɔn a la̱t ɛ jɛn media mɛ. Min bä la̱r yɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk a cäŋ leth ɛ leth. Ji̱ lam ni lɔcdɔ a päl piny. Cäŋ ci liŋ ni ɛ ca na näk kiɛ ca ŋak näk kiɛ ci na mi ba lam ni lɔ päl piny ɛ lɔcdu la kɔc kiɛ mi ci tuɔɔk lam ni ja guic ji̱ bi rɔ päl piny. Cä yɛ ner yɛ ner pay ben ti cä yɛ ner. Mal mi gɔaa lɔ. La nyin media ti. Tha̱a̱ŋkiɛn. Mal mi gɔaa lɔŋ bil nyaa. Tha̱a̱ŋkiɛn. Naŋɛ ni tɛn cɛ nath. Tha̱a̱ŋkiɛn naŋɛ ni tɛn cɛ nath. Nɔmɔ a bä lar yɛ wä nɛnɛ mi tëëkɛ mi cia liŋ. Wunɛ cua yɛ ca lathɛ. Lam rɔɔdun a pal a piny. Liɛp a taam dɔ̱diɛn. Mi liŋ yɛ kɛ thiaŋ. Mi liŋ yɛ run waŋ liɛp thiaŋ. Kä mi liŋ yɛ kɛ thiaŋ liɛp run. Kiɛ gui̱cni kä media wä mi rɛ guic, mi rɛ guic, mi rɛ guic, mi rɛ guic, mi rɛ guic bɛ bi mi dɔ̱diɛn liŋ. A jɛn dee lar yɛ wä kɔn media mɛ ca gua̱a̱ bi taak. Wä bɛ wi̱i̱ nath yar. Ɛ mi bi wi̱i̱ nath yar mi ken kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ mi bi wi̱i̱ nath yar mi ken kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi tëë mi ci ben mi bi wi̱i̱ nath yar ɛ jɛn media. Lat ɛn ɣöö mi tëëk mi ci tuɔɔk la wä rɔ a päl piny. Lip South kɔ̱kiɛni kɛ ɣöö thɔ nɛɛkun ruac ŋuankɛ. Cousin kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri ruac ŋuan nɛy. Lam ni mindan in mi ci wä guic kä page de kɔŋ. Mi ci wä guic kä page de kɔŋ. Ji̱n bi thil malumat. La page in di̱t diaal, la page in di̱t diaal, lam ni wä guic thi̱n. Lam ni ram moc ɣɛ taam mi tɔt bi wä liɛŋ ŋɔ mi ca lat thi̱n. A wanɛ mɔ ji̱n bi tekɛ malumat ti gɔw ti bi jek. Canɛ di kulɛ lat ɛ täämɛ, canɛ di kulɛ lat ti ci la na da̱a̱n näk. Kä ci kɛn kɛ bɛn ɛ thuɔ̱k. Canɛ ti bɛc bɛc da̱a̱n di kulɛ lat kä media mɛ. Kä la kɛn wa jɔɔc wä cikɛ thuɔ̱k. Min tɔ̱tɔ̱ bä diri lesson naŋ thi̱n ji̱ raan. Kä ruaadu. Ɛ ci ma ɣän ki ci ma ŋak. Ji̱n kä ruaadu diri lesson naŋ thi̱n la ji̱n. Mi ci duɔl liŋ, lam rɔ a päl piny. Kä lɛl lɛ wä guic gua̱a̱r rɔ̱diɛn. Gua̱a̱r ciɛ liŋ thi̱n ɔ, lɛl gua̱a̱r rɔ̱diɛn wä nyɔk guic. Kɛ kɔn ŋäc yɛn a ci nɛ lan kɛɛl ɛ, kɔn ni kɔn gaatkun la gaat nuɔ̱ɔ̱r ti. Ala nuɔ̱ɔ̱r kɔ cikɛ kɛɛl. Mi ken yɛn a liŋ a gɔaa kiɛ kini kɛ guic a gɔaa nuɔ̱ɔ̱r kɔ cikɛ kɛɛl. Lat ɛ lat nɛ kɛ cikɛ kɛɛl. Lat ram ɛ latdɛ kɛ latdɛ, lat ram ɛ nyin kɛ kɛ latdɛ mi te jɛ, lat ram ɛ nyin kɛ kɛ latdɛ mi te jɛ. Lakin ɛn information ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ gua̱c kä kɔ la gua̱c ɛ bä kä nɛy ŋäc yɛn ɛ ni gɔaa bä ni ɛn information in la bä la gua̱c ɛ kä kɔn diaal. Bi ram ɛ yɛ lat kɛ latdɛ, bi ram ɛ yɛ lat kɛ latdɛ ŋäc yɛn ɛ ruac ɔ. Dɔ̱ŋ dee lar wi̱n ɛ mi ɛ thuɔ̱k kä dee dɔ̱ŋ dee bɛ lar gua̱a̱mɛ nɔmɔ thil mi cɛ ŋa̱c thi̱n thil mi te thi̱n. Tëë thi̱n nɔmɔ rɛydan gua̱a̱mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Can kidɛ. Lamda ja ŋa̱cnɛ ɣöö nɛnɛ, ti lat kɔn kä media cikɛ 100% ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ 100% ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ, jɛn dee lat kä kui̱ lääri dee la lat kɛ. Lam ni rɔ päl piny. Ci wi̱c wa yeri, lam ni rɔ päl piny. Mi dɔ̱diɛn, ɛ kui̱ Bravo Kiss. Bravo Kiss pan. Cä lar nɛnɛ Bravo Kiss mɔ, mi a thuɔ̱k, a raan ruac kɛ ɣä. Ɛn raan a ɣä jiök ɛ message, a ɣä jiök ɛ ruac ɛmɛ. Ɛ thuɔ̱k. Ɛn ruac ɔ ya la thia mëë cä nɛn cä na diaal cä kɛ jiök kä cä wä ɛn raan ɛ ɣä moc ɛ kɛ message. Kɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa. Tëëkɛ mi dee kulɛ bäl guic thi̱n. Cɛ thil raan ɛ, cɛ thil ram mi moc ɛ kɛ message. Mean that duŋ Bravo Kiss ci 100% ɛ ɣöö thuɔ̱k. Ci 100% ɛ ɣöö thuɔ̱k. Kä mi wee kä kään ɛ ci ɛ thuɔ̱k. Bɛ bɛc ɛlɔ. Bɛ bɛc. Mi wee kä kään ɛ ci ɛ thuɔ̱k. Ala ɣöö mi wee kä kään ɛ ci ɛ thuɔ̱k. Ɛ ruac ɛmɔ bɛ bɛc. Ɛ bɛ na, ɛ bɛ tha̱a̱ŋ naath ja̱a̱r ran diɛn derɛ li̱w ɛ ca bi ŋäth. Bɛ tha̱a̱ŋ naath ja̱a̱r ran diɛn cieŋ li̱w ɛ ca bi believe ɣöö cɛ li̱w. Ɛ täämɛ thil mɛ bä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bä lar i̱ ɣöö ɛ la ruac ɛmɔ ci 100% ɛ ɣöö thuɔ̱k. Kɔ thiaŋ ca lat ɛ ɣöö mɔ thuɔ̱kɔ. A nɛ raan ɛ ɣä mocɛ kɛ message. Raan ɛ jiök ruac ɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ jɛ ruac ago̱o̱r ɣöö bä lath kä tɛn cɛ naan ɣöö ruac ɛmɛ pal nɛ rɔɔdan piny ɛmääth. Amäni run kiɛ mäni mɔɔlä. Amäni run banɛ thuɔ̱kdɛ banɛ liŋ. A wä kä walɛ wä kä run banɛ thuɔ̱kdɛ kɛɛliw banɛ jɛ liŋ. Ala thuɔ̱kdɛ mi lɛy lɛy, mi la lɛy lɛy, thil mi la kac thi̱n. A wä tɛmɛ ni ɛ walɛ wä kä run banɛ jɛ liŋ kɛɛliw. Jɛn mi tëëk kä Uganda, Uganda naath a thi̱n. Nɛy ti ŋuan a thi̱n ɛ Uganda. Ɛ tɛmɛ ni ɛ wäri nɛ mɛ, ɛ tɛmɛ ni ɛ tɛmɛ mɛ bä thuɔk ɛ ruacɔ. Bä Uganda bä go̱o̱r ɛ ɣöö ba ŋa̱c exactly ɛn ɣöö Bravo Kiss, ɛn ɣöö thilɛ. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ ni nyuɔth jɛ, jɛn thilɛ mi ciɛ jɛ. Cä nɛn. Tëë tha̱a̱ŋ ni ŋuan cä nɛn ɛ ɣöö nyuɔth jɛ thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Lakin ciɛn ɛ bi lar la, ciɛn ɛ bi lar la ɣöö nɛnɛ, no, ciɛ, thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Bɛ kɔn find out exactly la ɣän. Palä mi lat kɛ nɛnɛ kɔn. Puɔ̱nydɛ la ɣän, bɛ kɔn find out la ɣän, kɛ ɣöö nyin kä diaal la ka go̱o̱rä la ɣän. Yɔ, bä wä jäk la thuɔ̱k, ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ, bä kulɛ bä ruac kɛ ruac in daanɛ dee lat. Thilɛ mi dee lar tɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ, ka̱n la lar thilɛ mi ciɛ jek, cä lar ɣöö ciɛ 100%. Ɛn ɣöö niɛn ni tëëk mi ciɛ, ci tëëk mi ci tuɔɔk ɛ. Ciɛ 100% ɣöö tëëk mi ci tuɔɔk kä jɛ. Alam ala cɔal media ba kɔn pual. Ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ba kɔn mɔ bar. Bar tin di̱t ba lät kä kɔn cikɛ bar ɛ thia̱k. Nan mi gɔaa cä yɛ ner yɛn ɛ pay bɛni. Kɛ jɛn duŋ Bravo Kiss ɛn cɛn mi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛn mi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Diaal kɛ mal in guäth in diaal in ti in thi̱n. Kɛ South Sudan, kɛ Ethiopia, kɛ Kenya, kɛ Uganda, and everywhere kɛ Western world. Ci lɔcdä tɛth kɛ canɛ ruɔ̱n in jadid ɛmɛ canɛ jɛ cop. Anyway, ɛn bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mä kä duŋ Bravo Kiss. Ciɛn bä wä lɔ̱ŋ, Doctor Okuny mal mi gɔaa. Mi wɛ kuɔ jɔɔc kä kɔn diaal ɣöö ciɛ thuɔ̱k tëëkɛ ti ba lat thi̱n. At the moment, thil mi ba lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ba guic ni ɣöö dee gɔaa ni ɣöö bä ɛ kac. Kɛ yo̱o̱ ci kɔn ɛ go̱r bi mama tuɔɔk puɔ̱nydɛ. Mal mi gɔaa di jaŋgo. Ci kɔn ɛ go̱r bä nɔmɔ dee tuɔɔk kä jɛ, ci kɔn ɛ nhɔk. Mi wɛ wa kac bi gɔaa ni jɛn ɛ yɔ̱ŋ ba kulɛ bɛl. Gɔaa ni ɛn kac. Bi gɔaa ni ɛn kac, kac gɔaa ni jɛn. Ciɛ ɣän nhɔakä ni ɣöö dee ra kua̱k kac la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cä gɔaa bɛ tuɔɔk kä mi daan kä jɛ. Asas ɛn nhɔakä ni ɣöö dee ra kac. Ciɛ diɛɛr thi̱n ɛ ɣöö iŋu mɔ cɛ lɛ nɔ gɔaa ni ɛ ɣöö thuɔ̱k mi ca kac dee gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ go̱r ɛ gat daan ɛmɔ bi nɔmɔ tuɔɔk kä jɛ. Mi ɛ cap, mi jɛ lɛ cäm ni jɛ, dee ŋuäni jɛ. Dee ŋuäni jɛ ni lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cɛ cäm ni jɛ kɛ caap dhɔɔli ti tiaani kiɛ go̱o̱n dhɔɔl dee kɛ caap ŋäc kɔn. Mi ca dhɔli derɛ tuɔɔk bä. Ɛ jɛn ɛ gɔaa ni ɣöö derɛ a cam mi jiääk ni jɛn ci kɔn ɛ go̱o̱r derɛ a mi thuɔ̱k pa̱ny mi derɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ ɣän thilɛ mi cä ni ŋa̱c 100% ala ɣän. Kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Lakin ɛ tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ wä kä run bä thuɔ̱k bä ŋa̱c. Ɣän tɛmɛ ala ɣän puɔ̱nydä ci ma mi bä wä lɛ wä naŋ kɛn ɛ ri kɔŋ. Ala puɔ̱nydä ɛ tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ a wä ni kä run bä thuɔ̱k bä jek thawali thuɔ̱k mi 100% bä jek. Ɛ mi warɛ mi nyɔk ruac run bä yɛ lar ɣöö ɛ thuɔ̱k kiec nɛmɛ ci ɛ thuɔ̱k. Cien mi ruac kɛ ti nɛɛni kä media ti nɛɛni kä media. Cien mi ruac thin bä ruac kɛ mi cä rialikä. Mi cä nɛn mi ca nɛn kɛ waŋ a raan bä raan bä jak bä jiö wir go̱r garmɛ wä nɛnɛ kɛ waŋdu. Ɛn ɣöö jɛn pɔlɛ kiɛ tëëdi bi raan ɣä jiö cä wä jak cä nɛn kɛ waŋdä pɔlɛ. Kalas. Kä cu bä ruac la ɣän. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Thilɛ mi di̱i̱t bä lat kɛ kui̱dɛ. Dee cä lar wä gɔaa ni wä ɛ kac. Ɛ jɛn ni nhɔakä ni jɛ dhɔr palä wä ba wä ŋuk kä mɔ cɛɛlɛ ni wä gɔaa ni jɛ dee gɔaa ni wä dee raa ŋar. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ luɔt ɛ kui̱c jɛ kɔn diaal kɛɛl fi ma baath. Kui̱c ɛmɔ ɛn thilɛ ti ŋuani bä lat ɛlɔŋ walɛ. Bä.